Please subscribe my channel and don't forget to click the bell icon for new videos. Ya bokhorok se, ya bokhorok khnaya. Oh! ऊंचा नीचा, ऊंचा नीचा पहाड़ बनाया। ऊंचा नीचा, ऊंचा नीचा पहाड़ बनाया। ये दुनिया सुंदर बनाया। चले, चले दुनिया सुंदर बनाया। ये दुनिया सुंदर बनाया। चले, चले दुनिया सुंदर बनाया। Oh, boni group ni bumung khe kom group. Borok nogo income kom. Yang baching ni hingka hingke Mister Anando. Mister Anando bo nogo chao thu, chao thu, chao thu mang tongwi bihik bai rwkhlai rohorjakha. Hingke o bihik bai rwkhlai rohorjagwi bo nogo mang tongmani. Bo kwbangma o swngcharo, chini all India o prai jaga guri kha. Guri mang, guri mang, bo dol malai kha. Boni dol ni bumung khe kom group. Hingke kaisa kahini sanai ang, kaisa chiriya ba tok, tok pindra o tonmani, abo jodi yogwi thangkha hingke bo birna rwngya. O birna rwngya phuru bo tok hai khe himwi tong phuru, kaisa toling, toling phai bono chopro tlang thangkha. Tlangma pore hingke bo kirijagwi kunu mote yokha, yokma pore hingke bo birna rwngya ba. Aphuru khe bini bwkrang bai chesta nakha, erpore khe birwi mankha. Aphuru khe o swngchar kotorma o bo saching gan rwmani saima hana le, nodi nala, nodi nala, sundar banaya, obo hai hwnwi o. Hingke ucha nicha, ucha nicha, pahar banaya. Bo aphuru se o swngcharo ba kwbangma ucha nicha, kwbangma jate bo nukha ta aphuru khe, aphuru khe tongthokjak sukha. Obo khe Mister Anando. आपका मकान कहाँ है? मकान? Hyderabad. क्या? Bengali. Bangalore phu Bengali jang saji maliya. Tei masa bumo, आपका नाम क्या है? Mister Koya. Bini mung khe Mister Koya. मकान कहाँ है आपका? Tinsukia. Bo hwnkhe Tinsukia ni. आपका नाम क्या है? Telenga. Bo khe Telenga. आप लोग ऑडियंस के लिए क्या देखना चाहते हैं? नाचना के करेंगे। फिर से बोलिए। नाचने करेंगे। Nachnani koringi hinwi sao, bong basa da saka. Mwsanani hinwi saka na somo buna. Ge, bong music se nai nai di. Yang kwpla. Yang kwpla se. Borok kom group ba, hai kheno cholai tongo, borok kwbangma jaga rail station o hai kheno cholai tongo. Tei kisa bo guitar nai nai di. Guitar koso. Tei masa hwnkhe nogo bwsa maya hinwi nokni rwkhlai rohorjago ayang bachingni. Bwsa maya bo banja. Ge tabuk bongno mwsamung nai nai. Happy Christmas ni bagwi borok kaisa mwsamung khai kwlangnai. Dance. Jotono yapha khoroknwi mwsai mano. सारा जमाना एक है। Oboni.